Iang kei pwehn pohn mwoalen wahu en erekiso ko en Pohnpei, wahu en priest Nahnken, Kolikan ko, Nahnalek ko, Nahnkeniei ko, wahu tohrohr ong sapwellimatail Kepina, Keriaun Kepina, Speaker en Legislature, Sounkopwung Lapalap, lapalap akan nan palien tiahk, mwomwohdiso, government, oh tohn Pohnpei unsek, patohwan luke kupwuren koaros ong nan sapwellimatail rongen rahnwet. Ngehi Sydney Nicholas me pahn patohwan kalelehki kupwur akan audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Oh iet oaralapen sapwellimatail rohng kan: keieu, kawaupen sounpar 247 en palien sounpei de US Army. Keriau, sawas de grant me kin patohda sang Australian Embassy. Kesiluh, mehn kapehse me pid doken silasil en kepinsaleh de soumwahu COVID-19. Oh kapahieu, sapwellimatail iren masanlahng en Pohnpei. Rohng sang Kolonia, wehin Pohnpei. Palien rohng nan sapwellimatail radio en Pohnpei patohwan ale diar ehu rohng me kasalehda me irail mwahnakapw oh peinakapw akan en wehin Pohnpei me iang towehda palien sounpei de Army en wehin United States de US patohwan kawauwih sounpar 247 en palien sounpei de Army en US ni June 14, 2022. Irail pwihn wet me iei US Veterans of Pohnpei Association, USVPA, kasarawien kawaupen sounpar 247 en sounpei en US wet patohwan tepda ni prokram en alu de parade ehu me patohwan tepda kuloak 11 ni wasa me wia nan Disability Center Building, pelipelian mwohsen tangatang en Pohnpei. Oh pil patohwan unsekla ni ehu prokram me pil patohwan wiawi South Park. Nin duwen dahme sansal me nan doadoahk en kawaupen sounpar 247 en sounpei de US Army wet, Ambassador en wehin US nan wehin FSM, Ambassador Carmen T. Cantor, oh irail CPs kan sang Naval Mobile Construction Battalion 3 patohwan iangehr towehda. Keriau en sapwellimatail rongen rahnwet iei sawas de grant sang Australian Embassy ong tohn wehin FSM. Palien rohng nan sapwellimatail radio en Pohnpei patohwan ale diar ehu rohng sang Australian Embassy nan wehin Pohnpei me kasalehda me kousoan en waper nan wehin Madolenihmw patohwan ale diar ehu sawas de grant sang Australian Embassy me patopato ni tala 15,975, met pwehn pwainda oh wiahda doadoahngpen pihl riau, paipen pihl, met pahn welianda dipwisou en pihl akan me wereilahr oh anahne en welialihda. Project en sawas wet pahn sawasa oh apwalih doadoahk en pihl ong nan kousoan wet oh pil iangahki imwen sukuhl en Waper Elementary School. Nin duwen dahme sansal sang Australian Embassy me doadoahk en sawas de grant wet kin patohda pahn palien Direct Aid Program, DAP, pwehn iang sawas oh apwalih anahn en me konehng kan en kak wiawihda oh kairada ehuehu wasahn kousoan akan en Pohnpei, iangahki wehi kan en nan FSM wet. Oh sawas de grant wet kin kak patohda lel tala 2,000. Application kan ong sawas pwukat kin patohda nan pahr koaros oh mengeiting kan kak en alahldi ni email www.fsm.embassy.gov.au. Kesiluh en sapwellimatail rongen rahnwet, pali me kin patohwan apwalih doken silasil en wini en kepinsaleh de soumwahu COVID-19 men patohwan sakarokihwei pokon me irail aramas akan me kakehr iang ketiki de patohwan ale doken silasil en kepinsaleh de soumwahu COVID-19 sang seri sounpar 5 lel 17 oh sang aramas laud sounpar 18 patohda. En pil patohwan sansal me irail lih akan me liseian kak iang ketiki de patohwan ale doken silasil wet. Doken silasil en kepinsaleh de soumwahu COVID-19 wet kin patohda Public Health, palipalien mwohn wini en Pohnpei oh ni dispensary en Kolonia. Palien Public Health kin patohwan ritida kuloak 8 nimenseng lel kuloak 5 ni soutik sang Niehd lel Nialem. Pali wet pahn pil ritida ong wehi pokon rahn Kaunop sang kuloak 8 elep nimenseng lel kuloak 3 mwurin souwas. Koaros me men iang ketiki de patohwan ale doken silasil en kapinsaleh de soumwahu COVID-19 wet pahn anahne audehda doaropwe mwohn dok ah pahn patohda. Doken silasil en kapinsaleh de soumwahu COVID-19 wet kin patohwan wiawi ni pehmw. Sang ni kaweid en palien US Centers for Disease Control, winien silasil en kapinsaleh de soumwahu COVID-19 wet sohte kapar, apwal pwarara, patopato ni percent 94.1. Nan report me kin patohda sang palien Pohnpei State Vaccine Administration kasalehda me leledo ni June 14 en pahr 2022, irail aramas en Pohnpei kan me ketikier de patohwanehr doken silasil en kapinsaleh de soumwahu COVID-19, keieun dok de first dose, oh keriaun dok de second dose, patopato ni percent 82, me kanekelahr keriau de second dose en Moderna oh Johnson and Johnson patopato ni percent 80, doken silasil en Pfizer keieun dok de first dose patopato ni percent 60, keriaun dok de second dose patopato ni percent 55. En patohwan sansal me rahnwet kitail sapwellimaniki winien silasil siluh, ehu Moderna vaccine, ehu Johnson and Johnson oh ehu Pfizer, me kin patohda ong irail seri kan. Doken silasil en Moderna kin patohda pak riau nan irair en rahn 28 nanpwungeng, Johnson and Johnson kin patohda pak ehute, oh Pfizer kin patohda ong irail seri kan me patopato ni sounpar 5 lel 17, kin patohda pak riau nan irair en rahn 21 nanpwungeng. Kaimwiseklahn sapwellimatail rongen rahnwet iei iren masanlahng en Pohnpei. Uh ngalangal pahn patopato ni piht 0.8 kuloak 6 minit 59 nimenseng, uh loal pahn patopato ni piht 2.7 kuloak 2 minit 30 mwurin souwas, oh ehu ngalangal pahn patopato ni piht 8 kuloak 9 minit 45 ni soutik. Rahnwet pahn depwekin oh pahn kak mie mwaramwarahken keteu. Kisinieng pahn patopato nanpwungen palieir oh palimese ni knot 10 nan awa 1. Ilok pahn patopato ni piht 3 lel 4. Nin soutik pahn depwekin iangahki mwaramwarahken keteu oh pahn kak mie keteu mosul. Kisinieng pahn patopato nan palieir oh palimese ni knot 10 lel 15. Niepeng pahn depwekin iangahki mwaramwarahken keteu oh pahn kak mie keteu mosul. Kisinieng pahn patopato nanpwungen palieir oh palimese ni mwail 10 lel 15. Wanlomwlomwur en aio patopato ni dikri 89, wanlomwlomwur en rahnwet patopato ni dikri 76. Wen sosohng en keteu me mweredi nan irair en awa 24 patopato ni inches 0.11. Wen sosohng en keteu me mweredi nan sounpwong wet patopato ni inches 12.05. Pohnpei pahn ririsang ketipin kuloak 6 minit 43 nin soutik, oh pahn pwurehng salong ketipin kuloak 6 minit 12 nimenseng en lakapw. Maing ko, iei metakan audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Kalahngan en kupwuren koaros oh kaselehlie.